Pakai Pathen apha in, ami ngailutna, ami lungsetna hi athuh in, agil in, asang in, lethuh jou ding hoi chi ahipon, het jou chi jong ahipon, ahaosatna, angailutna, ami lungsetna ho tuni chan geiya hiche mu thei le, mang thei le, hiche hi thutah phongdoh jing thei le, angai ding hon jong ngaina phat inei jing thei nalai ho. Hitabang thil loupi, phat loupi eipeu Pa Pathen thangvah um hen lang. Tuni dan a kihoulimna patna ding hi Pa Pathen vang phatthei boh peh in tin, chena ding ahin, phatthei channa, phatthei channa peh dan dih ti tin. Hoilai a Pathen phatthei boh channa hi itobang chunga chu apeh ham, iti apeh ham. Pa Pathen in phatthei aboh adan chu sei iu pouvin. Aman phatthei boh, aboh theina, amite achate chunga dan dih ti pa hi. Hiche chu, hiche na dinga chun Genesis bung 48na chung ahin hin tin, chang 22. Chule Genesis bung 22, chang 1, chang 19 chu. Hiche athu hi Christian jousen ihet uva tan, chelai ho hi, thusim hi, thusim a hi, kihil ding kati ahipon. Pansatna ding pa hi, tu lhagao a, thulhun lui a, alhacha ho ana pui le, achaten pui. Tuni lhagao theng khang a, tuni a, ami puina pa hi iti hoilai mun ham tina pa hi. Chelai hi Pakaiyin pha iti in, lhacha mangcha in tin. Nang le kei a dinga iti Pakai vang phatthei boh peh u ham. Hiche hi chelai a bung 48, Semtilbu pa hi. Jacob min, ipi ti ding ham, Jacob min achate ni phatthei abohna chungchang hi. Hilai hi 48na chun imu. Hilai a achapa Jacob chapa, achapa in hiche achate ni chu, Manasseh a upa Ephraim anaopa hi, apa koma athusim het jeh u chun, hilai hi nungsei talouvin. Apa koma phatthei boh achan theina dinga chu, ipi ham, ama gelna a chu, ama deilam tah a Pathen in vang phatthei bohsah ding. Phatthei hi bohsah ding atina khat chu. Hichu le ilahdoh nom, kalahdoh nom e. Hilai a hi, a upa penpa Manasseh hi apa jet langa, Jacob jet langa akoi a, avei langa chu Ephraim, achapa neo penpa Joseph akoi ahin hiche chu. Ahinla phatthei boh chu, vang boh ding chu, apa hilouvin, apa Pathen in vang phatthei aboh ding, alhacha joh chun, chu chu, joh natong bou chu hija. Amavang phatthei ahin boh ding daitah ahi, hiche Jacob min, aneopa lu, alenpa lu chunga hi akoi hitin bol taute. Hiche ajet langa hi a upa akoi a, avei langa anaopa akoi hi. Hiche mihem dan langa chu dihna chu, chelai dinmun ho hi. Amavang hilai a hi, chunglama malsom donna ahung hi ding phatna hi, Pathen malsom donna ahung ding pa phatna pa hi, a upa chunga hi, avei lang hung lha a, anaopa chunga ajet lam hung lhahna pa hi. Cross malsom donna hi hung kikal le, mihem a le Pathen a vang boh, phatthei boh channa hi Pathen in mihing dei langa, adei langa phatthei aboh lou dan hi. Kei hinkho jong kamu cheh mong mong in Pathen loupina kisei le. Nang jong nahet ding ahi. Achu Bible hi nahetsa ahi, achu thu sei kagot ahipoi. Thusim kihil jong leu hen, hilai pa chu, kihilna ding kati ahipon. Lahdoh nom pen chu, achaina chu. He pa, chu nomlou chu. Manasseh le Ephraim, apa nom le he pa nabol khi, apa ate, khu amu talou chu, angoh a, apa, achapa, aneo jo chunga khut changlam a koi pa chu, khut jet lang a koi pa chu, alahdoh kit na, ama koi bang bang a, akoi kit na, avei lang pa lah kit na, aneo pa khom a, akoi le. Amu theilou, ahet theilou ham ti. Pathen in mu theilou, hetlou, aneilou dan chu. Kahe nai, kanao, kahe nai. Hetlou a hi Pathen in achate sung mal asom poi. Vang abuh poi ti hi chulai kikah lah a chu. Kahe nai ati a. Amavang chulai a hi hung kikal Pathen mal, Pathen phattheibohna le mihem in phattheiboh channa akidei hi, aki cross top ahi ti hi. Hilai jong chun akimu kit in. Hichun insung mite ho khatna chu hile, chua jong chun thil hitheilou khat chu kit in. Chule Abraham in Isaac bung 20 le, Genesis a bung 20 le bung 2 na chungchang pa thudol thu ahi, imu kit uvin. Hilai a hi, hoilai a hi, amani kikah a hi, amani kikah a malsomna, vangbohna, phattheibohna chu hoilai kah ham. Abraham chu Pathen in ateppi chu, aseipi chu, ateh nung ti taute, ateh nung iti teng jong le, hiche jong hi thugil khutna langa chu, ipi ham khat hi isei diu ahin, hilang chu sei ding kati lou joh in, Abraham, nangailut tah nachapa chu gathat in maicham in gasem in, ti hi thupeh anei a. Hiche laiya hi khut kilou hela ti hi tahsanna doi dih lou tina hi tu Lhagao Theng khanga. Sunggil lhagao a tunia tahsanna ding da ding thei hinkho hi hoilai mun hihen lang hinkho tahsanna khosa jing mi hinkho chu Abraham chi a achapa, ni thum lama jong Pathen aw jalou. Ni thum ni a chu asohte ni toh, bye bye, ki bye bye pep mo a. Achapa that dinga chi a. Achapa ache te chu ipi bola Pathen aw jalou ham. Ajalou ham ni thum chan geiya chu. Asohte ni. Asohte ni itile danthu a kikaivopna. Danthu le thupeh hin. Hiche hi Pathen aw jana helou joh in. Chonse te hi tina phondohna danthu chun hiche. Asohte ni ahung kikhanlhah hon a, apuina a, maicham asem a, that in tipa chu Pathen aw kicheh tah japa ahi a, aumlou umsa, athi jong kaithou thei pa, aumlou naobu kikhah tasa umsa pa Pathen, mithi kaithou thei pa Pathen chu that in ati hi, thupeh nit hi, phatthei channa, phatthei channa, peh dan, peh theina danthu umsun ahi ti hi Abraham in atahsan a, loupina Pathen chang hen. Chulai palai tah hi khut kilou a, achapa athana ahi. Pathen aw, Pathen aw ajah theina pa hi, iti ham lai kikah hi. Ahile hilai a Ephraim le Jacob chungchang pa thudol thu a chun, Manasseh, Ephraim te ji dinmun ho jong chu ivet kit na, Joseph in hiche lai alungput le ama lunggel chu toh kitoh am. Ama lunggel a Pathen malsom donna vangbohna thah, phattheiboh channa chu ama lungdei a, ama ngaito a abol chun alosam in. Hinla, Pathen golpa tahsan a ipau Abraham vang chun, hiche phatthei channa, phatthei channa peh dan dih chu hoilai a aga mudoh am ti chu, gathat in ati chu, Pathen hi, athu jop ma, nitna, asei banga um hi. Lhagao malsomna thah, donna thah, ama tabanga hinna cheh, hinkhom chehna, kitimat chehna, Pa, Chapa, insung, Pathen insung mi hikhomna pa chu Abraham lhacha pon. Chulai a hi, phatthei channa thah, dontheina hinkho chu dan dih kati pa chu. Dan dih, ibalou pi, dan dih ati lai chu. Hiche lai a khu, athuchang jong kasei, ka jong kasim jam ing kating, katha anop dan hi. Aloupi dan hi. Pathen lungto hi, Pathen lungto hi ahah lou dan. Pathen pha ngaina them, athusei jop ma, athusei nip ho chunga aphat dan le, akhut kih lou le, avangbohna, malsomna thah, a-it lou dan chu. Vantil chun chapang chu ima lo dan. Supop hih in, Pathen nagin jeh a nachapa chang khat seh, tha dia jong, khut kih louva napan kahetai ati. Abraham akihei lele, kelngoi chal khat ahampa nangtom lah a akite ni a kihen amudoh in. Ni agakai lut in achapa khel in pumgo thilto kilhainan anei tai. Hiche lai mun chu Abraham in Pakai in thilto akingaitona mun asah in. Hijeh chun tuni geiyin mihon Pakai molvom a ama thilto kingaitona mun, ati jing uve. Vana Pakai a hung kon vantil chun ani veinan Abraham ahin kou kit in. Pakai amatah kihahsel a, asei chu, nei gin jeh a loupi kati hi. Phattheibohna chu. Pehna dan dih ati lai pa katina pa hi. Nei gin jeh a, nachapa chang khat seh chunga jong khut kih louva napan hin kei kitep a kahitai. Tamtah sei hih jongleu hen. I thupi uva phatthei channa peh dan dih ti chu. Adih lou, peh thei lou, malsom vangboh, phattheiboh chan thei louna mun chu. Nang jong, keiin jong chulai chu tamtah sei louvin Pathen mite, lhagao mite, mi pengthah, hinna lekhabu min chung, van citizenship mi hi mi ho. Hiche chu, i kihet jeng uvin. Nangma, chulai a hi, napan hin kei kitep a kahitai. Hiche lai a hi. Hiche peh dan dih ati chu. Peh ding alom. Peh ding alom, achan ding alom. Nangma phatthei kaboh a, nasun, nachilhah vana ahsite jat le twikhanglen panga nel ding jat hung pha ding. Namelmate ahin josuh hel diu ahi. Kasei nanit jeh a nasun nachilhah phatthei kaboh banga, hi phatthei kaboh ding dei a, chuti namtin kahenga hung tao diu ahi, ati. Alhacha teni henga Abraham ahung kile kit in, Beersheba geijin ahung kilhon un, hikoma chun Abraham acheng tai. Athah in vangphat thehboh peh hen lang, Boipu toh hilanga kache hon ding, kahung kile hin kit ka hon in, hichea hi eina ngah un ti chu, achapa that dinga kisei laipa chu, hilaiya, hiche laiya, asuh teni, atina pa hi. Asuh teni, phattheiboh theina dan dih, achanna nunga, phatthei vangboh chan ni achan nunga hung kile asuh teni toh ati. Boipu toh kache hon ding, kahung kile hon ding. Kahung kile ding, kaga tha ding ti umlou. Boipu toh kache ding, kahung kile hon ding, kahung kile hon kah a eina ngah un ti hi. Hiche hi lha a Pathen chaten gaothu Pathen. Hiche thutah chu lai hin phut a um e ti nalai pa hinkho chu vele chun, pi dan ti iti nalai dinmun chungchang a hin, tuin jong ama kihal nangma phatthei kaboh a, nasonna chilhah vana ahsi te jat le twikhanglen pang nel di jat, sim jou lou lhagao malsom donna thah donna. Hiche lai lah a tuni a jeng a jong hi Pathen jal a, tuni a tahsan chate hi nel di sanga itam tau. Loupi tah Pakai ahung kit teng, ahuhhing so, ahuhhing dinga, ahung nikho teng hile, nel di sim pon tin, valpa ahsi sim lou ding, nang asim ding. Ipi ham, ama tonsot hinna nanei tah a, nang Pathen cha, goulo cha ding mong mong a tun toh, mi pengthah, lhagao mi, He Pa ti dinga jong kiphalam lou hel ihi na pau. Ama in, kachate ti ding jong kiphalam lou, jachat lou hi. Tunia kapa ti ding hi, Abba, kapa ti hi, ingam na tauva, iti lou lou bou hin. Iti lou bou hin kingam lou va, ti thei na hinkho hi. Ei kipa va, van le leiset thuneina jouse kape tauve ati. Kape tauve ati a, ei kipe tai ati hu, i Pakai Jesu na apoh tou hilouvin. Vana thuneina ipi atuma ngai o. Leiya sapsetna gama ilen nau. Melmapa Satan mulou galsat. Hiche hi thisan le, thisan toh tahsa kibon ihipouve, gal kitou ihipou, van mun tina lhagao gilou engse toh kibon ihipou, ihi joh uve ati na pa, hilai galsat joh hi na pa. Muna hi insung mite ho tuin jong, hilai, hiche lai, phatthei channa, pi dan dih tina chungchang pa thudol thu hi hoilai ham. Jouse hi in kitina mun hi seida theina ei kipe hi. Iti ei kipe. Jouse theilou kasunga um tah a. Tolthat hi in kitina lai tah a pa hi. Tolthat theilou kasunga Christa lhagao Pathen aum tah a. Nego hih in, ti pa hi, danthu a chu hing helou joh in, mi ahatna a sepai tam jeh, abol theina a chu gal ajo ding helou joh in, ka lhagao joh in. Ati a, i lhagao a Pathen lhagao a cheng pan, ama a u lungput put theina dinga hi, Christa lampi a hi Lhagao Theng in eipui jing uva, aphat kap kei jong chule hi kalhuh kam nikho ma, ahilouleh hiche Sinai lhang Horeb a kacham nikho jong hi, nomtah a Horeb a achamna ho hi Israel a dinga hi, pengthah lou hilou pi, pengthah ho Pathen in apuina dan, apui dan, apui khu cha khu. I jouse tu hi alim hi avetsah ahitai, atahtah chu tu ahitai. Chulai, hilai hinkho chu gamthip gam ahin, neh ding umlouna, tui don ding umlouna, ahilouleh, ipi ham, tui khatna gam an phahna ho jouse khu. Israel mite pilai chun phun han nang hinkho um jong le lamkai Mosi, tunia eihon ijakai in lhuhna le lhahna, hatmona, lhinlouna kinei lamkai Mosi sanga chungnung Christa, leng Christa inei jeh uva hi. Hichu eihatsah pau Christa jal a hi ka insung mite ho. Kicha louva, kicha louva amalsom donda theina hi. Tahsa lam lungput channa hi. Hiche hi lhagao malsomna thah peh dan dih ahina pa hi. Mi lunghang, mi that, mi jong, mi thang, ahilouleh gucha, hanset, phunset ho, neh phalou, don phalou, neh guh, chah guh hin nei ho. Mi seise, kilang khan, kipung khan. Hiche hi mi aseiset, mi thu asei louva, ahile nom thei lou. Akama, nidan khat jeng jong sunga, minute khat sung jenga jong hi, O Pathen mi ngailutna, mi lungsetna, mi khotona, mi huhhingna, O Pathen aphat dan tina, umdoh louna, hiche hi sapsetna lungpa chu. Samsetna lungpa chu, hiche chu. Ahoiya hung kon hiche chu, ichonset pau chu, cross sunga khetbeh a, aum phatna chu. Christa Jesu a kaithou a van. Pa jeh langa avel a insung eipuilut tah jeh uva hi. Tunia vannoi leiset na hin leng jongle avan. Chondan le hindan, umdan jouse chu, chunglam pa lungput chu kinei ta a. Christa lungput jong chu kinei ta a. Hiche chu Christa lungput chu hoilai a kihe ham? Lhagao Theng a. Ahile Pa lungput chu iti het u ham? Chapa Christa jal a chu ihet uva. Tunia hi kahepoi, Pathen thu kahepoi, ipi i kati te ham ti ding um talou. Eihuhhing uva, mithi kholkhol lhan kot. Phutja a Eden lhan thim hi phutja a um a, van eilut, thina lui gal, eipui gal kai uva. Tunia angsung nom ta, angsunga, ajet langa eitousah uva, van seraph, angal vantil van mite ho, Christa avahchoi chim theilouna muna asun ajan kiti a, aleipa hung kimang le, atheng, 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 ati a, mi khat ache lai a, Satan jal a hin, ama hi, Pathen in, Pathen chate le Pa kikah, einusu khan ham nang hijongle, tunia hi ama in eijang gop kit uva, pondal, daidanna ti chu ipi ham, kikah doh bangbit ti taute, ahung, ama tahsa tah a, ahung phut lha a, tunia hi, tunia hi, amalsom dan tah don hi. Thil hahsa jong lhacha, John in, athupi nit jong hi, athupi ho jong thil hahsa ahipoi, ati. Loupina Pathen chang hen lang. Athupi jong thil hahsa ahipoi. Jousei hi, jousei hi, jousei hi, Pathen chate a dinga ahahpi. Han lou ding, iti kit jongle, Pathen chate a dinga han chu bol theilou ahi a chu. Ipi ibol theilou ti chu. Isung uva ahang theilou khat aum pa chu. Ama chu lala atou tah jeh a chu. Ba mi kivo theilou ham? Oh, isung uva mi vo theilou khat. Min langkhat abeh le langkhat dopi in ti pa hi. Pakai in eipuina gam ho jong hi. Cha hoilai gam tuin, seidoh jou pong kating. Kan sei jing jong ana um hiche hinkho um ho. Seikham hi Pakai a mipuina gam hinkho hi. Pakai ojahna kiti hi. Vannoi jin, vannoi jin, vangset, seiset, dem la do. Mi keng toh chut pha a um. In neilou, lou neilou. Mi thase, vah koi, natong nomlou tabang khat na hi, hiche vannoi leiset na hi, Pakai a mipuina gam. Chuchu ipi ham ti, athupi nin hi. Phattheiboh, ipi, dan dia mipi nalai pa hi. Athupi nit ho dinga hi. Pakai hi aphasa ahi e. Pakai hi aphasa ahi. Loupina Pathen chang hen. Pathen phattheiboh, eibohna ho hi kei jong. Pathen phatthei eiboh. Nang jong thungai lhom Pathen phatthei nabohna pa chu. Tuni hin hiche laiya phatthei boh channa chu, chu channa dih ti pa nang le kei. Nang le kei. Ipan tou ati chu, ei kidinga chu. Chuchu adih lou. Chen ati le kidinga. Nakhut ja in ati le. Thu chapang tabang khat isei jongle. Ikhut kikila. Nakhut lhan tungin ati le. Ipi tia chu hi eipa vang. Ikhut nung langa kikil. Hiche chu Pa Pathen in ilhagao, ihinau, itahsau phatthei aboh thei louna dan dihlou chu. Ipi ham dan dihlou chu. Phatthei ama sei, ama tabanga um hi, ama toh kipumkhat a, ama toh tonsot a tonsot umkhom ding, hikhom ding, chankhom, nehkhom ding, donkhom ding, hikhom ding. Pathen insunga goulo chate, chu hi tu dam laiya hi, hiche lai mun pa a hi, langkhat langa chu, Lhagao Theng hin ami kichuhsah kati kasei ding chu. Thepna kichuhna training louva chi, ima thepna um thei lou. Jouse ho hi. Sepai sung, sepai pandan ho kati seiya, ilam jouse, ipi ham, kichepna lam jouse, kichuhna louva thep jong. La them ho jong, ihi la them kihi a. Ngai vanga, la them ho jong, akichuhna tamtah um kit na. Ijouse mihat ho, ipi ham athletic, sports langa, ima jouse sport langa chu kichuhna, training louva hi ima ahithei umlou pa dinmun chungchang pa. Hijeh chun ka insung mite, tuin jong hoilai hin, imauva hi Pathen phatthei boh channa, jidih, channa hi athupi nit hi ahibou. Thil hahsa jong ahibou in chu. Sunlam chu koi chan abol thei dem ti hi sunlam bol lou. Hichu chu houin kikai jongle, ga kikai le pha ding hi akai lou. Bible kisim le, kisim jing le pha ding hi ata sim lou ti chu sunlam ti hi Pathen vangbohna malsomna lhagao mite a dinga, ipi ti dem lai kah chu dan pi dan dih, dihlou chu laiya chu Pathen in mal asom nom lou a, pe ding anei lou hilou jo in pe thei lou. Savun peng lui a chun lengpi tui thah khum hih uvin. Khum leu chun, hiche teni chu puhjah ding, hiche savun peng lui chu blast, puhjal ding. Lengpi tui thah le tui tah jong chu manmo suh ding. Hiche savun peng lui jong chu manmo suh ding ti hinkho chungchang hin. Hichun, aloupi in, aloupi in pha hi kati in, Pathen phatna hi ka insung mite ho. Athupi nit hi anom hi, nit lou hi Pathen chate a dinga chu thil hithei lou. Ajeh chu iti ham. Mi jong lungthim ahe ti banga chu. Pathen dan thu hi kajop lou teng le kathu in themlou eichan a. Themlou eichan teng le kakam a thilpha soh talou. Angailutna thu hi seidoh nom um talou, hiche sanga leiset thu a Satan in hiche kam hi amanchah jeh a, hijack ami bol jina pa. Satan hi ahat in akhut in ti lang hilouvin, Satan toh Pathen chate hi ikichi denau, ikitimat nau, aumlou joh hi kasei na ahi. Hiche phatthei boh channa jidih hi, hoilai a um ham ti hi, thupeh nit jop ahi ti pa hi. Isei a thunei papa, Pathen kei le ibonchauva dingin, hiche thupi nangailha le, hiche najahna a konin, nalhagao nahinna natahsa Pakai, napuibe ding hi ti jong hi, kakinemin, kahin tahsan in. Hijeh chun sopite, phat pha inei sung u hin. Hitobang phat hi napao tah a jong nan jah lou ni jong um nalai ding. Kapao tah a jong kahin sei thei lou nikho jong um nalai ding. Kei jong kana che maithei, nang na che maithei. Laichal kah a kon tobang ahi, hiche thupeh nit jopma. Hinkho Pakai lama kitulutna Pakai lama kipelut thei, tahsan a khosa ding thei ding kan tem kit in. Kipa thu kasei ding, kapa, kakipah tange. Phatthei channa ji dih hi, pe ji dih hi. Koi tobang hin napeh a, koi tobang hin pa. Nangin nachate ding ima na-it hi. Ahinla achapan changlhah athum a, gul pe ding, song pe ding, koi um ham? Michonse tah kihon bon. Nga athum a hile, gul pe ding ka um hih uvin. Changlhah athum le, song pe ding ka um hih uve. Michonse tah keiho in, bon hichan gei chate kalungset le, kapa nanga dingin peh seng lou, naneisun nachapa napeh thei le, napeh lou khatcha umlouva napeh suh, naneisun napeh napa. Ale malsomna, vangbohna thah, phattheiboh channa hi ibola kachan thei lou ham, mi pengthah, lhagao mi thohkit na hin napeh hi ti. I kati u ham, i kati ham ti, thu ngailha hon ti, thupi hi pa. Adinga thil pha ngeingei, tahsan a khosahna, khantouna a, mitdohna a neidoh thei teitei na ding na thu. Lhagao lung malsomna thah thah nangman malsom peh ding. Hahsatna gentheina, natna satna, ato lunggim lungdonna lungjinna hinkho a kona aum ham? Melma Satan a kona hinkho hi kapa, hinkho hi lungjin lunggim um ham? Ho jouse hi nangman athah in vangphat thei boh a, nangman sudang lama malsomna thah malsom ding lukhuin lhan doh in. Kipa thu sin thu ki ka Pakai Jesu min katao.